Hello friends, bahai tong bai norong kha khayo ka hamnu pujaro kati khena hine inke tini ke phaidi jong gandrui mui song lai phinai ko gandrui omokisa malu gandrui inke kamal gandrui no bahai ke malia jat ke songnai tini jo amon nailai gandrui no ang kaham ke khugui oro rafik najak inke hi oro mui khumu najak alu tuinui inke moso ke ang oro kisa nao cherai rok bo janaiba inke moso jani ja ojonoi tesa kwbang jani ja namano inke oro berma najak piajo najak risum tuisa najak inke piajo bo tuisa inke tomato bo thaisa ang rawai najak inke tak ang hi tui bok sajak tuio kutuk khangkheno amo pore khe ang oro moso roi ronai inke amo pore roi ronai ang oro piajo roma pore kheno ang oro risum roi ronai tapo he risum ang tuisa khugui najak kemalo angke risum rok hangke malmaya khawo inke oro tabok ang hi tomato no buroi ronai tomato bai risum monoi kisa norom khakangke aproke ang moi ronai ihi tak berman rukha amon pore som tak shortui rukha sarapsa kutuk ronai angomono risum bai tomato no norom khairo mangai ihi naithok ke kutuk tongkha handi shortui ni color bu kormo ke ihi inke tabok norom kha inke ang gandrui no roi rosinai gandrui oro ang bara khe rafik najak tani himalle gandrui kolok khe mokha angke burung ongo ko bukurung kolok hai ongo inke tabok ang alu roi rukha hi alu rui ang kisa kaham ke koloi roi rosinai hi kutugui tongkha mui kutung nansi chengkha tabok ang omono thuklubui songsinai ni thuklubui rosinai thuklubui ang srapsa songnai inke je probutui komi khangke hi amporoke hi tisai tabok kheno naisinai chung mode monkha hi monkha inke angomno tabok gudok sinai gandrwi gudok amohai khe baksa mal khangke chamaya rongo gandrwi to bahai motomong tongo gandrwi bahai makhangke angkhe to thokjaknai ba hainchi mairok okhuisai phaio inke ang oro donia rok khangke gandrwi ni flavor rok nosto ongnaisi inke amohai kheno hi amohai ke songchakha angke kamal rok phano malyango norong bo try khainai di hainke hai malai phinai next video o amo haike katal video naina mangai tapok di tinin mangai osongno hambai।